plein feu sur leur juste. Association El Jiré, production vidéo, eschatologie, Bible, prophétie. Analyse. Nous vous remercions de votre soutien. Cette production a été rendue possible avec la collaboration de Plein Feu sur leur juste, El Jiré, association sans but lucratif. Pour tout soutien, détails en description ou sur info@pleinfeu.org. Production El Jiré, pleinfeu.org. Plein Feu sur leur juste vous présente Prépare-toi présente le livre des psaumes pour Plein Feu sur leur juste. Chapitre 41, versets 1 à 14. Livre de Téhilim, psaume. Secours de Yahweh dans le malheur. Au chef. Psaume de David. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Yahweh le délivrera au jour du malheur. Yahweh le gardera et conservera sa vie. Il sera heureux sur la terre, et tu ne le livreras pas à l'âme de ses ennemis. Yahweh le soutiendra sur son lit de douleur, tu transformeras toute sa couche dans sa maladie. Je dis, Yahweh, aie pitié de moi. Guéris mon âme. Car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent du mal de moi, quand mourra-t-il? Et quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, c'est pour dire des mensonges, son cœur fait provision de méchanceté. Il sort et parle dehors. Tous ceux qui me haïssent chuchotent ensemble contre moi, ils projettent du mal contre moi. Quelque chose de Bélial est attaché à lui. Le voilà couché, disent-ils, il ne se relèvera plus. Même l'homme avec qui j'étais en paix, qui avait ma confiance et qui mangeait mon pain, a levé le talon contre moi. Mais toi, Yahweh, aie pitié de moi et relève-moi. Je les paierai. À ceci je saurai que tu prends plaisir en moi, si mon ennemi ne triomphe pas de moi. Pour moi, tu m'as soutenu dans mon intégrité, et tu m'as établi pour toujours en ta présence. Béni soit Yahweh, l'Élohim d'Israël, d'éternité en éternité. Amen. Amen. Chapitre 42, versets 1 à 12. Livre de Téhilim, psaume. Avoir soif d'Élohim. Au chef. Poésie des fils de Corée. Comme une biche allait après les cours d'eau, ainsi mon âme allait après toi, Élohim. Mon âme a soif d'Élohim, d'Elaï, quand viendrai-je et verrai-je les faces d'Élohim? Mes larmes sont ma nourriture jour et nuit, quand on me dit tout le jour, où est ton Élohim? Je me souviens de ces choses, en répandant mon âme au-dedans de moi, quand je passais avec la multitude, je me déplaçais lentement devant elle jusqu'à la maison d'Élohim, avec des cris de joie et des actions de grâce d'une foule célébrant une fête. Mon âme, pourquoi t'as battu, et murmures-tu au-dedans de moi? Espère en Élohim, car je le célébrerai encore, ses faces sont le salut. Mon Élohim. Mon âme est abattue au-dedans de moi, aussi je me souviens de toi, depuis la terre du Yarden, depuis l'Hermon, et depuis la montagne de Mitsir. Un abîme appelle un autre abîme au bruit de tes ondées, toutes tes vagues et tes flots passent sur moi. Yahweh enverra de jour sa bonté, et de nuit son cantique sera avec moi, et ma prière sera au Elle qui est ma vie. Je dis à elle, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi marcherais-je dans la tristesse à cause de l'oppression de l'ennemi? Comme avec une épée dans mes os, mes ennemis m'outragent, tandis qu'ils me disent tout le jour, où est ton Élohim? Mon âme,
Pourquoi t'as battu, et pourquoi murmures-tu au-dedans de moi? Espère en Elohim. Oui, je le célébrerai encore, lui, le salut de mes faces et mon Elohim. Chapitre 43, versets 1 à 5. Livre de Téhilim, Psaume. Espérez dans la délivrance d'Elohim. Juge-moi, Elohim. Défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi de l'homme trompeur et injuste. Car c'est toi, Elohim, qui es ma protection. Pourquoi me repousses-tu? Pourquoi marcherai-je dans la tristesse à cause de l'oppression de l'ennemi? Envoie ta lumière et ta vérité, afin qu'elles me conduisent et m'introduisent dans la montagne de ta sainteté, et dans tes tabernacles. Alors je viendrai à l'autel d'Elohim, de El, ma joie et mon allégresse, et je te célébrerai sur la harpe, Elohim, mon Elohim. Mon âme, pourquoi t'as battu, et pourquoi murmures-tu au-dedans de moi? Attends-toi à Elohim, car je le célébrerai encore, il est le salut de ma face et mon Elohim. Chapitre 44, versets 1 à 27. Livre de Téhilim, Psaume. Prière des affligés. Au chef. Poésie des fils de Corée. Elohim, nous avons entendu de nos oreilles, nos pères nous ont raconté l'œuvre que tu as faite de leur temps, au jour d'autrefois. De ta main tu as dépossédé des nations pour les établir, tu as brisé des peuples pour les étendre. Car ce n'est pas par leur épée qu'ils ont pris possession de la terre, et ce n'est pas leur bras qui les a délivrés, mais c'est ta droite, c'est ton bras, c'est la lumière de tes faces, parce que tu les aimais. Elohim, tu es mon roi, ordonne le salut de Yaakov. Avec toi nous battrons nos adversaires, par ton nom nous foulerons ceux qui s'élèvent contre nous. Car je ne me confie pas en mon arc, et ce n'est pas mon épée qui me délivrera. Mais tu nous délivreras de nos adversaires, et tu rendras confus ceux qui nous haïssent. Nous nous glorifierons en Elohim tout le jour et nous célébrerons à jamais ton nom. C'est là. Mais tu nous rejettes, tu nous confonds, et tu ne sors plus avec nos armées. Tu nous fais reculer devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent t'enlèvent nos dépouilles. Tu nous livres comme des brebis destinées à être dévorées, et tu nous as dispersés parmi les nations. Tu as vendu ton peuple pour rien, et tu ne l'estimes pas à un grand prix. Tu fais de nous une insulte pour nos voisins, une moquerie et une dérision pour ceux qui habitent autour de nous. Tu fais de nous le proverbe des nations, on hoche la tête sur nous parmi les peuples. Ma confusion est tout le jour devant moi, et la honte couvre mes faces. À cause des discours de celui qui fait des reproches et qui nous injurie, et à cause de l'ennemi et du vindicatif. Tout cela nous est arrivé, et cependant nous ne t'avons pas oublié, et nous n'avons pas trompé ton alliance. Notre cœur ne s'est pas détourné, nos pas ne se sont pas éloignés de tes sentiers. Pour que tu nous écrases dans le territoire des serpents, et que tu nous couvres de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Elohim et étendu nos paumes vers un aile étranger. Elohim ne le saurait-il pas, lui qui connaît les secrets du cœur? Mais nous sommes tous les jours mis à mort pour l'amour de toi, nous sommes regardés comme des brebis destinées à la boucherie. Lève-toi, pourquoi dors-tu Adonai? Réveille-toi. Ne nous rejette pas à jamais. Pourquoi caches-tu tes faces? Pourquoi oublies-tu notre affliction et notre oppression? Car notre âme est abattue dans la poussière et notre ventre est attaché à la terre. Lève-toi, aide-nous. Rachète-nous en raison de ta bonté. Chapitre 45, versets 1 à 18. Livre de Téhilim, Psaume. La beauté du roi. Au chef. Poésie des fils de Corée. Chant du bien-aimé. Sur les lits. Une parole agréable remue mon cœur. Je dis, mon œuvre est pour le roi. Ma langue sera comme la plume d'un scribe habile. Tu es le plus beau des fils des humains. La grâce est répandue sur tes lèvres, c'est pourquoi Elohim t'a béni éternellement. Homme vaillant, ceins ton épée sur ta hanche, ta majesté et ta magnificence. Et prospère dans ta magnificence. Sois porté sur la parole de vérité, de douceur, et de justice, et ta droite lancera des choses terribles. Tes flèches sont aiguisées, les peuples tomberont sous toi, elles iront au cœur des ennemis du roi. Ton trône Elohim, subsiste d'éternité en éternité. Le sceptre de ton règne est un sceptre d'équité. Tu aimes la justice et tu es le crime envers la Torah. C'est pourquoi, Elohim,
ton Elohim t'a oint d'une huile d'allégresse plus que tes associés. Tous tes vêtements sont parfumés de myrrhe, d'aloès et de casses. Dans les palais d'ivoire les instruments à cordes te réjouissent. Des filles de rois sont parmi tes bien-aimés. La reine est à ta droite, parée d'or d'Ophir. Écoute, jeune fille. Regarde et tends l'oreille, oublie ton peuple et la maison de ton père. Le roi désire ta beauté, puisqu'il est ton seigneur, prosterne-toi devant lui. La fille de Tyr et les plus riches des peuples te supplieront avec des présents. La fille du roi est toute glorieuse à l'intérieur. Son vêtement est fait de broderie d'or. Elle sera présentée au roi en étoffe brodée. Derrière elle, des jeunes filles, ses compagnes, sont amenées auprès de toi. Elles seront amenées avec joie et allégresse, et elles entreront au palais du roi. Tes fils seront à la place de tes pères, tu les établiras pour princes sur toute la terre. Je rappellerai ton nom d'âge en âge. Alors tous les peuples te célébreront pour toujours et à perpétuité. Chapitre 46, versets 1 à 12. Livre de Téhilim, Psaume. L'assurance du peuple d'Élohim. Au chef. Cantique des fils de Corée. Sur Alamoth. Élohim est notre retraite, notre force, et notre secours qui ne manque jamais dans les détresses. C'est pourquoi nous ne craindrons pas quand la terre est bouleversée, et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand ses eaux mugissent, écument et se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. C'est là. Le fleuve et ses ruisseaux réjouissent la cité d'Élohim, qui est le lieu saint, le tabernacle des lieux. Élohim est au milieu d'elle, elle n'est pas ébranlée. Élohim la secourt au tournant du matin. Les nations murmurent, les royaumes s'ébranlent, il a fait entendre sa voix et la terre se fond. Yahweh Tsevao est avec nous, l'Élohim de Jacob est pour nous une autre retraite. C'est là. Venez, contemplez les œuvres de Yahweh, quel ravage il a fait sur la terre. Il a fait cesser les guerres jusqu'au bout de la terre, il a brisé l'arc et rompu la lance, il a consumé par le feu les chariots de guerre. Arrêtez, et sachez que je suis Élohim. Je suis élevé parmi les nations, je suis élevé sur toute la terre. Yahweh Tsevao est avec nous, l'Élohim de Jacob est pour nous une autre retraite. C'est là. Chapitre 47, versets 1 à 10. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, l'Élohim élevé. Au chef. Psaume des fils de Corée. Peuple, battez tous des paumes. Poussez vers Élohim des cris de joie avec une voix de triomphe. Car Yahweh, Élion, est redoutable. Il est le grand roi sur toute la terre. Il nous assujettit des peuples et des nations sous nos pieds. Il nous choisit notre héritage, la gloire de Jacob qu'il aime. C'est là. Élohim est monté avec un cri de joie, Yahweh, avec le son du chauffard. Chantez à Élohim, chantez. Chantez à notre roi, chantez. Car Élohim est le roi de toute la terre, chantez un cantique. Élohim règne sur les nations, Élohim est assis sur son saint trône. Les princes des peuples se rassemblent vers le peuple de l'Élohim d'Abraham, car les boucliers de la terre sont à Élohim, il est puissamment élevé. Chapitre 48, versets 1 à 15. Livre de Téhilim, Psaume. Sion, splendeur du grand roi. Cantique. Psaume des fils de Corée. Yahweh est grand et extrêmement glorifié, dans la ville de notre Élohim, sur la montagne de sa sainteté. Belle est la colline, joie de toute la terre, la montagne de Sion, le côté nord, c'est la ville du grand roi. Élohim est connu dans ses palais pour une autre retraite. Car voici, les rois se sont rencontrés, ils ont passé outre ensemble. Ils ont regardé, ainsi stupéfaits, terrifiés, ils se sont enfuis. Là un tremblement les a saisis, une douleur comme celle de l'enfantement. Par le vent d'Orient, tu brises les navires de Tarsis. Comme nous l'avions entendu, ainsi l'avons-nous vu dans la ville de Yahweh Tsevao, dans la ville de notre Élohim, Élohim l'établira pour toujours. C'est là. Élohim. Nous pensons à ta bonté au milieu de ton temple. Élohim. Comme ton nom, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre, ta droite est pleine de justice. La montagne de Sion se réjouit, et les filles de Yehuda sont dans la joie, à cause de tes jugements. Entourez Sion, faites-en le tour, comptez ses tours.
Fixez votre cœur sur son rempart, examinez ses palais pour le raconter à la génération future. Car ce Elohim-là est notre Elohim pour toujours et à perpétuité. C'est lui qui nous guidera jusqu'à la mort. Chapitre 49, versets 1 à 21. Livre de Téhilim, Psaume. Vanité des richesses terrestres. Au chef. Psaume des fils de Corée. Vous tous peuples, entendez ceci, vous habitants du monde, prêtez l'oreille. Vous, fils d'Adam aussi bien que vous, fils de l'homme, riches et pauvres ensemble. Ma bouche parlera de sagesse, et la méditation de mon cœur, de l'intelligence. Je prêterai l'oreille à la parabole, j'expliquerai mes énigmes au son de la harpe. Pourquoi craindrais-je au jour du malheur, quand l'iniquité de mes adversaires m'entoure? Ils mettent leur confiance dans leurs biens et se glorifient de l'abondance de leurs richesses. Un homme ne peut racheter son frère ni donner à Elohim sa rançon. Le rachat de leur âme est trop coûteux, et il cessera d'être pour toujours. Vivrait-on toujours, sans voir la fosse? Car on voit que les sages meurent, l'insensé et l'abruti périssent également, et ils laissent à d'autres leurs biens. Dans leurs pensées, leur maison serait éternelle, et leur tabernacle d'âge en âge, ils appellent leur sol par leur nom. Mais l'humain ne demeure pas dans ses honneurs, il est semblable aux bêtes qui périssent. Tel est leur chemin, leur folie, et ceux qui les suivent se plaisent à leur discours. C'est là. Ils seront mis dans le shéol comme des brebis, la mort se nourrira d'eux, et au matin les justes les fouleront aux pieds, leur beau rocher s'usera, le shéol sera leur résidence. Mais Elohim rachètera mon âme de la main du shéol, car il me prendra. C'est là. N'aie pas peur si tu vois un homme s'enrichir et quand les trésors de sa maison se multiplient. Car lorsqu'il mourra, il n'emportera rien, ses trésors ne descendront pas après lui. Quoi qu'il ait béni son âme pendant sa vie, quoi qu'on te loue parce que tu te fais du bien. Tu iras pourtant vers la génération de tes pères, qui ne verront jamais la lumière. L'humain qui est en honneur, qui n'a pas d'intelligence, est semblable aux bêtes qui périssent. Chapitre 50, versets 1 à 23. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, le juste juge. Psaume d'Asaph. Elohim, Yahweh a parlé et il a appelé toute la terre, depuis le soleil levant jusqu'au soleil couchant. De Sion, la perfection de la beauté, Elohim resplendit. Notre Elohim viendra et ne gardera pas le silence. Devant lui un feu dévorant, et tout autour de lui une grosse tempête. Il appellera les cieux d'en haut, et la terre pour juger son peuple, en disant: Rassemblez-moi mes bien-aimés, qui ont traité alliance avec moi par le sacrifice. Les cieux aussi annonceront sa justice parce qu'Elohim est le juge. C'est là. Écoute, mon peuple. Et je parlerai, Israël, et je t'avertirai, moi, Elohim, ton Elohim. Je ne te réprimande pas pour tes sacrifices, tes holocaustes sont continuellement devant moi. Je ne prendrai pas de taureau de ta maison ni de bouc de tes enclos. Car tous les animaux des forêts sont à moi, toutes les bêtes qui pèsent sur 1000 montagnes. Je connais tous les oiseaux des montagnes, et tout ce qui se meut dans les champs m'appartient. Si j'avais faim, je ne t'en dirais rien, car le monde est à moi et tout ce qu'il renferme. Mangerais-je la chair des gros taureaux? Et boirais-je le sang des boucs? Sacrifie pour Elohim les actions de grâce et accomplis tes vœux envers Elion. Appelle-moi au jour de ta détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. Elohim dit aux méchants, quoi? Tu énumères mes lois et tu as mon alliance dans ta bouche. Toi qui es la correction, et qui jette mes paroles derrière toi. Si tu vois un voleur, tu te plais avec lui, et ta part est avec les adultères. Ta bouche s'abandonne au mal, et ta langue s'attache à la tromperie. Tu t'assieds et tu parles contre ton frère, tu couvres d'opprobre le fils de ta mère. Tu as fait ces choses-là et j'ai gardé le silence. Tu t'es imaginé que je deviendrai comme toi. Je te reprendrai, et je te les placerai en ordre devant tes yeux. Comprenez cela, s'il vous plaît, vous qui oubliez Eloah, de peur que je ne déchire sans que personne ne vous délivre. Celui qui sacrifie les actions de grâce me glorifie, et à celui qui veille sur sa voie, je lui ferai voir le salut d'Elohim. Chapitre 51, versets 1 à 21. Livre de Téhilim, Psaume. Le cœur repentant,
sacrifice agréable à Elohim. Au chef. Psaume de David. Lorsque Nathan, le prophète, vint à lui, après que David fut allé vers Bathsheba. Elohim, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je connais mes transgressions, et mon péché est continuellement devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, ainsi tu seras juste quand tu parleras, pur quand tu jugeras. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu prends plaisir à la vérité au fond du cœur, et tu me fais connaître la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi de mon péché avec de l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Fais-moi entendre la joie et l'allégresse, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne tes faces de mes péchés, et efface toutes mes iniquités. Elohim, crée en moi un cœur pur, et renouvelle en moi un esprit ferme. Ne me chasse pas loin de tes faces, et ne m'enlève pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit bien disposé me soutienne. J'enseignerai tes voies aux transgresseurs et les pécheurs reviendront à toi. Elohim, Elohim de mon salut, délivre-moi du sang, et ma langue criera ta justice. Adonai, ouvre mes lèvres, et ma bouche annoncera ta louange. Car tu ne prends pas plaisir au sacrifice, autrement je t'en donnerai. L'holocauste ne t'est pas agréable. Les sacrifices à Elohim, c'est un esprit brisé. Elohim, tu ne méprises pas un cœur brisé et contrit. Par ta faveur, fais du bien à Sion, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir au sacrifice de justice, à l'holocauste, et au sacrifice entièrement consumé. Alors on fera monter des taureaux sur ton autel. Chapitre 52, versets 1 à 11. Livre de Téhilim, Psaume. Le sort de l'homme qui se confie en ses richesses. Au chef. Poésie de David. À l'occasion du rapport que Doeg, l'Édomite, vint faire à Shaoul, en lui disant, David s'est rendu dans la maison d'Achimélec. Pourquoi te vantes-tu du mal, vaillant homme? La bonté de elle est pour tous les jours. Ta langue n'invente que des méchancetés, elle est aiguisée comme un rasoir, elle agit avec tromperie. Tu aimes plus le mal que le bien, le mensonge plutôt que de dire la vérité. C'est là. Tu aimes tous les discours pernicieux, le langage trompeur. Aussi elle te détruira pour toujours, il t'enlèvera et t'arrachera de ta tente, il te déracinera de la terre des vivants. C'est là. Les justes le verront, et auront de la crainte, et ils se riront d'un tel homme, disant. Voilà cet homme fort qui n'a pas pris Elohim pour sa protection, mais qui se confiait en ses grandes richesses et qui mettait sa force dans ses mauvais désirs. Mais moi, je serai dans la maison d'Elohim comme un olivier verdoyant. Je me confie dans la bonté d'Elohim, pour toujours et à jamais. Je te célébrerai à jamais, car tu agis. Je mettrai mon espérance en ton nom, parce qu'il est bon envers tes fidèles. Chapitre 53, versets 1 à 7. Livre de Téhilim, Psaume. Égarement des impies. Au chef. Poésie de David. Sur Machalat. L'insensé dit en son cœur, il n'y a pas d'Élohim. Ils se sont corrompus, ils ont commis des injustices abominables, il n'y a personne qui fasse ce qui est bon. Elohim a regardé des cieux les fils d'humains, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Elohim. Ils se sont tous détournés et se sont tous rendus odieux. Il n'y a personne qui fasse ce qui est bon, pas même un seul. Ceux qui pratiquent la méchanceté n'ont-ils pas de connaissance? Ils dévorent mon peuple comme s'ils dévoraient du pain. Ils n'invoquent pas Elohim. Ils trembleront de terreur là où il n'y a pas sujet de terreur, car Elohim a dispersé les os de celui qui campe contre toi. Tu les confondras, car Elohim les a rejetés. Oh! Qui fera partir de Sion le salut d'Israël? Quand Elohim aura ramené son peuple captif, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Chapitre 54, versets 1 à 9. Livre de Téhilim, Psaume. La délivrance vient de Yahweh. Au chef de musique. Poésie de David.
Lorsque les Iphiens vinrent dire à Shaoul, David n'est-il pas caché parmi nous? Élohim, délivre-moi par ton nom et fais-moi justice par ta puissance. Élohim, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des gens terrifiants, qui ne mettent pas Élohim devant eux, cherchent mon âme. Sélah. Voici, Élohim m'accorde son secours, Adonai est avec ceux qui soutiennent mon âme. Il fera retourner le mal sur mes ennemis. Détruis-les selon ta vérité. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices. Yahweh, je célébrerai ton nom parce qu'il est bon. Car il m'a délivré de toute détresse, et mes yeux voient mes ennemis. Chapitre 55, versets 1 à 24. Livre de Téhilim, Psaume. Se garder des méchants. Au chef de musique. Poésie de David. Élohim. Prête l'oreille à ma prière, et ne te cache pas loin de mes supplications. Écoute-moi, et réponds-moi. J'erre ça et là dans ma méditation, et je suis agité. À cause du bruit que fait l'ennemi, à cause de l'oppression du méchant, car ils font tomber sur moi les outrages, et ils me haïssent jusqu'à la fureur. Mon cœur tremble au-dedans de moi, et les terreurs de la mort tombent sur moi. La crainte et l'épouvante m'atteignent, et le frisson m'habille. Je dis, qui me donnera des ailes de colombe? Je m'envolerai, et je trouverai ma demeure. Voici, je m'enfuirai bien loin, et je me tiendrai dans le désert. C'est là. Je m'échapperai en toute hâte, plus rapide que le vent impétueux, que la tempête. Adonai, réduit à néant, divise leur langue. Car j'ai vu la violence et les querelles dans la ville. Elles font jour et nuit le tour sur les murailles, l'iniquité et la malice sont dans son sein. Les calamités sont au milieu d'elle, et la tromperie et la fraude ne partent pas de ses places. Car ce n'est pas mon ennemi qui m'a diffamé, je le supporterai. Ce n'est pas celui qui me hait qui s'élève contre moi, je me cacherai de lui. Mais c'est toi, un mortel, qui avais mon estime, mon ami, toi que je connais bien. Nous prenions plaisir à communiquer les secrets ensemble, nous allions avec la multitude à la maison d'Élohim. Que la mort les séduise. Qu'ils descendent vivants dans le shéol. Car le mal est dans leur demeure, parmi eux dans leur assemblée. Mais moi je crie à Élohim, et Yahweh me délivrera. Le soir, le matin, et à midi je me plains et je gémis, et il entendra ma voix. Il délivrera mon âme de la guerre et me rendra la paix, car ils sont nombreux contre moi. Elle entendra et témoignera en ma faveur, lui qui de toute éternité est assis sur son trône. C'est là. Car il n'y a pas de changement en eux, et ils ne craignent pas Élohim. Ils portent leurs mains sur ceux qui sont en paix avec eux, qui profanent leur alliance. Les paroles de leur bouche sont plus douces que la crème, mais la guerre est dans leur cœur. Leurs paroles sont plus douces que l'huile, néanmoins elles sont tout autant d'épée nue. Remets ton sort à Yahweh, et il te soulagera. Il ne permettra jamais que le juste tombe. Mais toi, Élohim, tu les feras descendre dans la fosse de la destruction. Les hommes de sang et de tromperie n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mets en toi ma confiance. Chapitre 56, versets 1 à 14. Livre de Téhilim, Psaume. Se glorifier en la parole de Yahweh. Au chef. Miktam de David. Sur Yonatlem Rehokim. Lorsque les Philistins le saisirent à Gath. Élohim, aie pitié de moi. Car des mortels m'écrasent et m'oppriment, me faisant tout le jour la guerre, ils m'oppressent. Mes adversaires me piétinent tout le jour. Car ils sont nombreux ceux qui me font la guerre là-haut. Le jour où j'aurai peur, je me confierai en toi. Je me glorifierai en Élohim, en sa parole. Je me confie en Élohim, je n'ai peur de rien, que peuvent me faire les hommes. Tous les jours ils déforment mes paroles, ils ne pensent qu'à me faire du mal. Ils complotent, ils se tiennent cachés, ils observent mes pas, car ils cherchent ardemment mon âme. C'est par la méchanceté qu'il échapperait. Dans ta colère, Élohim, fais tomber les peuples. Tu comptes mes allées et venues, recueille mes larmes dans tes outres, ne sont-elles pas écrites dans ton livre? Le jour où je crierai à toi, mes ennemis retourneront en arrière, je sais qu'Élohim est pour moi.
Je me glorifierai en Elohim, en sa parole, je me glorifierai en Yahweh, en sa parole. Je me confie en Elohim, je ne craindrai rien, que peut me faire l'être humain. Elohim. J'accomplirai les vœux que je t'ai faits, je te rendrai des actions de grâce. Car tu as délivré mon âme de la mort, et mes pieds de la chute, afin que je marche devant Elohim, à la lumière des vivants. Chapitre 57, versets 1 à 12. Livre de Téhilim, Psaume. Avoir confiance en Elohim dans les difficultés. Au chef. Mictam de David. Sur Altachet. Lorsqu'il s'enfuit de devant Shaoul dans la caverne. Aie pitié de moi, Elohim. Aie pitié de moi. Car mon âme cherche un refuge, je cherche un refuge à l'ombre de tes ailes jusqu'à ce que les calamités soient passées. J'appelle Elohim Elion, le El qui accomplit tout pour moi. Il m'enverra des cieux la délivrance, il rendra honteux celui qui veut me dévorer. C'est là. Elohim enverra sa bonté et sa vérité. Mon âme est au milieu des lions, je suis couché au milieu des gens qui sont enflammés, parmi les fils d'Adam dont les dents sont des lances et des flèches, et dont la langue est une épée tranchante. Elohim, élève-toi sur les cieux. Que ta gloire soit sur toute la terre. Ils ont préparé un filet pour mes pas, mon âme s'est courbée. Ils ont creusé une fosse devant moi, mais ils sont tombés dedans. C'est là. Mon cœur est ferme, Elohim. Mon cœur est ferme, je chanterai et je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, ma gloire. Réveillez-vous, mon luth et ma harpe. Je me réveillerai à l'aube du jour. Adonai, je te célébrerai parmi les peuples, je te chanterai parmi les nations. Car ta bonté est grande jusqu'aux cieux, et ta vérité jusqu'aux nuages. Elohim. Élève-toi sur les cieux. Que ta gloire soit sur toute la terre. Chapitre 58, versets 1 à 12. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh rend justice sur la terre. Au chef. Mictam de David. Sur Altachet. En effet, quand vous parlez, la justice est silencieuse. Vous, fils d'humain, jugez-vous avec droiture? Au contraire, vous pratiquez l'injustice dans votre cœur. Sur la terre, c'est la violence de vos mains que vous pesez. Les méchants se sont aliénés dès le sein maternel, ils se sont égarés dès le ventre, en parlant faussement. Ils ont un venin semblable au venin du serpent, ils sont comme le cobra sourd, qui ferme son oreille. Qui n'entend pas la voix des enchanteurs, du charmeur le plus habile aux incantations. Elohim, brise-leur les dents dans leur bouche. Yahweh, brise les mâchoires des lionceaux. Qu'ils soient rejetés comme des os et s'en aillent. Quand ils bandent leur arc, que leurs flèches soient émoussées. Qu'ils s'en aillent comme un escargot qui se fond. Qu'ils ne voient pas le soleil comme l'avorton d'une femme. Avant que vos chaudières aient senti le feu des épines, vertes ou enflammées, la tempête les emportera. Le juste se réjouira quand il aura vu la vengeance, il lavera ses pieds avec le sang du méchant. Les humains diront, oui, il est un fruit pour le juste, oui, il y a un Elohim qui juge sur la terre. Chapitre 59, versets 1 à 18. Livre de Téhilim, Psaume. Intervention divine. Au chef. Mictam de David. Sur Altachet. Lorsque Shaoul envoya garder la maison pour le tuer. Mon Elohim. Délivre-moi de mes ennemis, protège-moi de ceux qui s'élèvent contre moi. Délivre-moi de ceux qui pratiquent la méchanceté et garde-moi des hommes de sang. Car les voici en embuscade contre mon âme. Des puissants complotent contre moi, bien qu'il n'y ait pas en moi de transgression ni de péché, Yahweh. Ils courent et se tiennent fermes contre celui qui est sans iniquité. Réveille-toi. Viens à ma rencontre et regarde. Toi, Yahweh. Elohim Tsevao, Elohim d'Israël, réveille-toi pour visiter toutes les nations. Ne fais grâce à aucun de ceux qui me trahissent. C'est là. Ils reviennent le soir, ils hurlent comme des chiens, ils font le tour de la ville. Voici, de leur bouche ils font jaillir le mal, il y a des épées sur leurs lèvres. Car, disent-ils, qui nous entend? Mais toi, Yahweh, tu te riras d'eux, tu te moqueras de toutes les nations. Quelle que soit leur force, je m'attends à toi, car Elohim est ma haute retraite.
Elohim qui me favorise me préviendra, Elohim me fera voir mes adversaires. Ne les tue pas, de peur que mon peuple ne l'oublie, fais-les errer par ta puissance et abat-les, Adonai, notre bouclier. Leur bouche pêche à chaque parole de leurs lèvres, qu'ils soient pris par leur orgueil. Ils ne tiennent que des discours de malédiction et de mensonges. Consume-les avec fureur, consume de sorte qu'ils ne soient plus. Qu'on sache qu'Elohim domine sur Jacob et jusqu'aux extrémités de la terre. C'est là. Qu'ils reviennent le soir, et qu'ils hurlent comme des chiens, et qu'ils fassent le tour de la ville. Que cela erre çà et là pour manger, qu'ils passent la nuit sans être rassasiés. Mais moi je chanterai ta force, je célébrerai dès le matin ta bonté. Car tu es pour moi une haute retraite, et mon asile au jour de ma détresse. Ma force. Je te chanterai, car Elohim est ma haute retraite, mon Elohim de bonté. Chapitre 60, versets 1 à 14. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, le meilleur secours. Au chef. Miktam de David, pour enseigner. Sur Shushanim et Dout. Quand il luttait avec les Syriens de Mésopotamie et avec les Syriens de Tsoba, et que Joab revint et frappa 12 000 Édomites dans la vallée du sel. Elohim. Tu nous as rejetés, tu nous as dispersés, tu t'es irrité, reviens vers nous. Tu as secoué la terre, tu l'as brisée, répare ses brèches, car elle chancelle. Tu as fait voir à ton peuple des choses dures, tu nous as fait boire un vin d'étourdissement. Tu as donné une bannière à ceux qui te craignent afin qu'ils s'enfuient de devant l'arc. C'est là. Afin que ceux que tu aimes soient délivrés. Sauve par ta droite et réponds-nous. Elohim a parlé dans son lieu saint, je me réjouirai, je partagerai Shechem, je mesurerai la vallée de Sukkot. Galad est à moi, Menaché aussi est à moi. Éphraïm est la protection de ma tête, et Yehuda, mon sceptre. Moab est le bassin où je me lave, je jette ma sandale sur Édom. Terre des Philistins, pousse des cris de guerre à mon sujet. Qui me conduira dans la ville forte? Qui me conduira jusqu'en Édom? Ne sera-ce pas toi, Elohim, qui nous avait rejetés, et qui ne sortait plus, Elohim, avec nos armées? Donne-nous du secours contre la détresse. Car le salut de l'humain est vain. Avec Elohim, nous agirons avec force, et c'est lui qui foule aux pieds nos ennemis. Chapitre 61, versets 1 à 9. Livre de Téhilim, Psaume. Elohim, le parfait refuge. Au chef de musique. Psaume de David. Elohim, je crie à toi, sois attentif à ma prière. De l'extrémité de la terre je crie à toi. Quand mon cœur devint faible, conduis-moi sur le rocher qui est trop haut pour moi. Car tu es devenu mon refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Je séjournerai éternellement dans ta tente, je me réfugierai sous la couverture de tes ailes. C'est là. Car toi, Elohim, tu entends mes vœux. Donne-moi l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ajoute des jours aux jours du roi, et que ses années soient d'âge en âge. Qu'il demeure toujours dans la présence d'Elohim. Que la bonté et la vérité le gardent. Ainsi je chanterai ton nom à perpétuité, en accomplissant mes vœux jour après jour. Chapitre 62, versets 1 à 13. Livre de Téhilim, Psaume. La confiance en Elohim. Au chef. Psaume de David. D'après Yedutun. Oui, mon âme se repose en Elohim. C'est de lui que vient mon salut. Oui, il est mon rocher, mon salut, ma haute retraite, je ne serai pas beaucoup ébranlé. Jusqu'à quand accablerez-vous de moi un homme? Vous serez tout mis à mort, et vous serez comme le mur qui penche, comme une cloison qui a été ébranlée. Ils complotent pour le bannir de son élévation. Ils prennent plaisir au mensonge, ils bénissent de leur bouche, mais au-dedans ils maudissent. C'est là. Oui, sois tranquille près d'Elohim, mon âme. Car mon espérance est en lui. Oui, il est mon rocher, mon salut, ma haute retraite, je ne serai pas ébranlé. En Elohim se trouve mon salut et ma gloire, en Elohim sont le rocher de ma force et mon refuge. Peuple, confiez-vous en lui en tout temps, déchargez votre cœur sur lui. Elohim est notre retraite. C'est là. Oui, les fils d'humains ne sont qu'une vapeur. Les fils de l'homme, un mensonge.
Sur la balance s'ils montaient ensemble, ils seraient moins qu'une vapeur. Ne mettez pas votre confiance dans l'oppression et ne placez pas un vain espoir dans le vol. Quand les richesses s'accroissent, n'y fixez pas votre cœur. 1. Elohim a parlé. 2. J'ai entendu ceci. Oui, la force est à Elohim. Et c'est à toi, Adonai, qu'appartient la bonté. Car tu rendras à chacun selon son œuvre. Chapitre 63, versets 1 à 12. Livre de Téhilim, Psaume. Soif de la présence d'Elohim. Psaume de David, lorsqu'il était dans le désert de Yehuda. Elohim. Tu es mon El, je te cherche au point du jour. Mon âme a soif de toi, ma chair soupire après toi sur cette terre aride, desséchée, et sans eau. Ainsi je te contemple dans ton lieu saint pour voir ta force et ta gloire. Car ta bonté vaut mieux que la vie, mes lèvres te louent. Ainsi, je te bénirai toute ma vie, j'élèverai mes paumes en ton nom. Mon âme sera rassasiée comme de graisse et de moelle, et ma bouche te louera avec un chant de réjouissance. Quand je me souviens de toi sur mon lit, je médite sur toi durant l'éveil de la nuit. Car tu m'as secouru, je me réjouirai à l'ombre de tes ailes. Mon âme s'est attachée à toi pour te suivre, ta droite me soutient. Mais ceux qui cherchent à ruiner mon âme iront dans les parties inférieures de la terre. Ils seront livrés au pouvoir de l'épée, ils seront la portion des renards. Mais le roi se réjouira en Elohim. Quiconque jure par lui s'en glorifiera, car la bouche de ceux qui mentent sera fermée. Chapitre 64, versets 1 à 11. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, le seul abri. Au chef. Psaume de David. Elohim. Écoute ma voix quand je m'écrie. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Cache-moi des complots des méchants, de l'assemblée tumultueuse de ceux qui pratiquent la méchanceté. Ils aiguisent leur langue comme une épée, ils tendent leurs flèches, leurs paroles amères. Pour tirer de leur cachette contre celui qui est parfait. Ils tirent soudainement sur lui et n'ont aucune crainte. Ils se fortifient dans des paroles mauvaises, ils ne parlent que de cacher des pièges et disent, qui les verra. Ils conçoivent de l'injustice, ils achèvent les complots qu'ils conçoivent. L'intérieur de l'homme et son cœur sont insondables. Mais Elohim lance contre eux ses traits, soudain les voilà frappés. Leur langue a causé leur chute, tous ceux qui les voient secouent leur tête. Et tous les humains craindront et raconteront l'œuvre d'Elohim, et considéreront ce qu'il aura fait. Le juste se réjouira en Yahweh et cherchera en lui son refuge, et tous ceux qui sont droits de cœur s'en glorifieront. Chapitre 65, versets 1 à 14. Livre de Téhilim, Psaume. Le règne de Yahweh sur la nature. Au chef. Psaume de David. Cantique. Elohim. Dans le calme, on te louera dans Sion, et l'on accomplira nos vœux. Tu entends nos prières. Toute chair viendra jusqu'à toi. Les actions d'iniquité prévalent sur moi, tu feras la propitiation de nos transgressions. Heureux celui que tu choisis et que tu fais approcher de toi pour qu'il habite dans tes parvis. Nous serons rassasiés des biens de ta maison, des biens du saint lieu de ton temple. Dans ta justice, tu nous réponds par des choses terribles, Elohim de notre salut, espoir de toutes les extrémités lointaines de la terre et de la mer. Il affermit les montagnes par sa force, il est saint de puissance. Il apaise le mugissement de la mer, le mugissement de ses flots et le vacarme des peuples. Ceux qui habitent aux extrémités de la terre ont peur de tes prodiges. Tu réjouis l'Orient et l'Occident. Tu visites la terre, tu lui donnes l'abondance et tu l'enrichis beaucoup. Le ruisseau d'Elohim est plein d'eau, tu prépares le blé, car c'est ainsi que tu la prépares. Tu arroses ses sillons, et tu aplanis ses mottes. Tu l'amollis par de grosses averses, et tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes bienfaits, et de tes pistes coule la graisse. Elle coule sur les pâturages du désert et les collines se saignent d'allégresse. Les prés s'habillent de brebis et les vallées s'enveloppent de grains. Ils poussent des cris de triomphe, oui ils chantent. Chapitre 66, versets 1 à 20. Livre de Téhilim, Psaume. Louange à l'Elohim de grâce. Au chef. Cantique. Psaume. Vous tous habitants de toute la terre, poussez des cris de triomphe vers Elohim.
Chantez la gloire de son nom, faites éclater sa gloire par vos louanges. Dites à Elohim, que tes œuvres sont redoutables. Tes ennemis seront trouvés menteurs devant la grandeur de ta force. Toute la terre se prosterne devant toi et te chante, elle chante ton nom. Sélah. Venez et voyez les œuvres d'Elohim. Il est redoutable quand il agit sur les fils d'humains. Il a fait de la mer une terre sèche, on a passé le fleuve à pied sec. Là, nous nous sommes réjouis en lui. Il domine par sa puissance pour toujours, ses yeux observent les nations. Que les rebelles ne s'élèvent pas. Sélah. Peuple, bénissez notre Elohim et faites entendre la voix de sa louange. Il met notre âme dans la vie, et il n'a pas permis que nos pieds chancellent. Car tu nous as éprouvés, Elohim, tu nous fonds comme l'argent se fond. Tu nous as amenés dans le filet, tu as mis sur nos reins un pesant fardeau. Tu as fait monter des mortels sur notre tête, et nous sommes entrés dans le feu et dans l'eau. Mais tu nous as fait sortir dans l'abondance. J'entrerai dans ta maison avec des holocaustes, j'accomplirai mes vœux envers toi. Pour eux, mes lèvres se sont ouvertes, et ma bouche les a déclarés dans ma détresse. Je te ferai monter en holocauste des brebis grasses, avec l'encens des béliers, je te sacrifierai des taureaux et des boucs. Sélah. Vous tous qui craignez Elohim, venez, écoutez, et je raconterai ce qu'il a fait pour mon âme. Je l'ai appelé de ma bouche, et sa louange était sur ma langue. Si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, Adonai ne m'aurait pas écouté. Mais Elohim m'a écouté, il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Elohim, qui n'a pas rejeté ma prière, et qui n'a pas éloigné de moi sa bonté. Chapitre 67, versets 1 à 8. Livre de Téhilim, Psaume. Louange des peuples. Au chef de musique. Psaume. Cantique. Que Elohim ait pitié de nous et qu'il nous bénisse, qu'il fasse briller ses faces sur nous. Sélah. Afin que ta voix soit connue sur la terre et ton salut parmi toutes les nations. Les peuples te célébreront, Elohim. Tous les peuples te célébreront. Les peuples se réjouiront et chanteront de joie, car tu juges les peuples avec droiture et tu conduis les nations sur la terre. Sélah. Les peuples te célébreront, Elohim. Tous les peuples te célébreront. La terre produira son fruit. Elohim, notre Elohim, nous bénira. Elohim nous bénira, et toutes les extrémités de la terre le craindront. Chapitre 68, versets 1 à 36. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, l'Elohim glorieux. Au chef. Psaume. Cantique de David. Que Elohim se lève, et ses ennemis seront dispersés, et ceux qui le haïssent s'enfuiront devant lui. Tu les chasseras comme la fumée est chassée par le vent, comme la cire se fond devant le feu. Les méchants périront devant Elohim. Mais les justes se réjouiront, ils exulteront devant Elohim, ils tressailliront de joie. Chantez à Elohim, célébrez son nom. Frayez le chemin à celui qui est monté à cheval par les régions arides. Son nom est Yah. Réjouissez-vous dans sa présence. Il est le père des orphelins et le juge des veuves. Elohim est dans sa demeure sainte. Elohim donne une famille à ceux qui étaient abandonnés, il fait sortir les captifs pour leur prospérité, mais les rebelles habitent sur une terre déserte. Elohim, tu es sorti devant ton peuple, tu as marché dans le désert. Sélah. La terre a tremblé et les cieux ont distillé leurs eaux devant Elohim, le mont Sinaï a tremblé devant Elohim, l'Elohim d'Israël. Elohim. Tu as fait tomber une pluie abondante sur ton héritage, et quand il était épuisé, tu l'as rétabli. Ton troupeau a habité sur la terre que dans ta bonté, Elohim, tu avais préparé pour les malheureux. Adonai donne une parole, et les messagères de bonnes nouvelles sont une grande armée. Les rois des armées se sont enfuis, ils se sont enfuis, et celle qui se tenait à la maison a partagé le butin. Tandis que vous vous couchez dans les étables, les ailes de la colombe sont couvertes d'argent, et son plumage est d'un jaune d'or. Quand Shaddai dispersa les rois sur la terre, il devint blanc comme la neige du Tsalmon. La montagne d'Elohim est une montagne de Bachan, une montagne élevée, une montagne de Bachan. Pourquoi l'insultez-vous, montagne dont le sommet est élevé? Elohim a désiré cette montagne pour y habiter, et Yahweh y demeurera à jamais. Les chars d'Elohim sont 2 myriades, des milliers. Adonai est au milieu d'eux,
le Sinaï est dans le sanctuaire. Tu es monté dans la hauteur, tu as emmené des captifs, tu as pris des dons pour les distribuer parmi les humains, et même parmi les rebelles, afin qu'ils habitent dans le lieu de Yah Elohim. Béni soit Adonai qui, jour après jour, nous comble de ses biens. Elle est notre salut. C'est là. Elle est pour nous le L de délivrance. C'est à Yahweh Adonai de faire sortir de la mort. En effet, Elohim brisera la tête de ses ennemis, le sommet de la tête chevelue de celui qui vit dans sa culpabilité. Adonai dit, je les ramènerai de Bachan, je les ramènerai du fond de la mer. Afin que tu plonges ton pied dans le sang, et que la langue de tes chiens ait sa part des ennemis. Ils voient ta marche, Elohim. Ils ont vu ta marche dans le lieu saint, la marche de mon aile, mon roi. Les chanteurs allaient devant, ensuite les joueurs d'instruments, et au milieu les vierges jouant du tambour. Bénissez Elohim dans les assemblées, bénissez Adonai, vous qui êtes descendants d'Israël. Là sont Benyamin, le plus jeune, qui domine sur eux, les chefs de Yehuda et leur multitude, les chefs de Zébouloun et les chefs de Nephtali. Ton Elohim ordonne que tu sois puissant. Affermis, Elohim, ce que tu as fait pour nous. Dans ton temple, à Yerushalayim, les rois t'amèneront des présents. Épouvante les bêtes sauvages des roseaux, la troupe des taureaux, et les veaux des peuples, et ceux qui se prosternent avec des pièces d'argent. Disperse les peuples qui prennent plaisir à la guerre. Des princes viendront de l'Égypte, l'Éthiopie se hâtera d'étendre ses mains vers Elohim. Royaume de la terre, chantez à Elohim, célébrez Adonai. C'est là. Chantez à celui qui est monté dans les cieux éternels. Voici, il fait retentir de sa voix un son puissant. Donnez la force à Elohim. Sa majesté est sur Israël, et sa force est dans les nuages. Elohim, tu es redouté à cause de ton sanctuaire. Le L d'Israël est celui qui donne la force et la puissance à son peuple. Béni soit Elohim. Chapitre 69, versets 1 à 37. Livre de Téhilim, Psaume. Elohim, attentif à la prière de ceux qui s'humilient. Au chef. De David. Sur les lits. Délivre-moi, Elohim. Car les eaux menacent mon âme. Je suis enfoncé dans un bourbier profond, sans appui. Je suis entré dans les profondeurs des eaux, et les courants d'eau me submergent. Je suis lasse de crier, mon gosier se dessèche, mes yeux se consument pendant que je m'attends à Elohim. Ceux qui me haïssent sans cause, dépassent en nombre les cheveux de ma tête. Ils sont puissants, ceux qui veulent me détruire, qui sont à tort mes ennemis. Je dois rendre ce que je n'avais pas ravi. Elohim. Tu connais ma folie, et mes délits ne te sont pas cachés. Adonai Yahweh Tsevao. Que ceux qui se confient en toi ne soient pas honteux à cause de moi. Et que ceux qui te cherchent ne soient pas humiliés à cause de moi, Elohim d'Israël. Car c'est pour toi que je porte l'insulte, que la honte couvre mon visage. Je suis devenu un étranger pour mes frères, et un homme de dehors pour les filles de ma mère. Car le zèle de ta maison me dévore, et les insultes de ceux qui t'insultaient sont tombées sur moi. Je pleure, mon âme est dans le jeûne, et je suis devenu une insulte. Je prends un sac pour vêtements, et je suis devenu le sujet de leurs proverbes. Ceux qui sont assis à la porte parlent de moi, et je suis la musique des buveurs de boissons fortes. Mais je t'adresse ma prière, Yahweh. Que ce soit le temps favorable, Elohim. Par ta grande bonté, réponds-moi en m'assurant ta délivrance. Délivre-moi de la boue, que je ne m'y-enfonce pas, que je sois délivré de ceux qui me haïssent et des profondeurs des eaux. Que les courants d'eau ne me submergent plus, que les profondeurs ne m'engloutissent pas, et que le puits ne ferme pas sa bouche sur moi. Yahweh, réponds-moi, car ta bonté est agréable. Dans tes grandes compassions, tourne tes faces vers moi. Ne cache pas tes faces à ton serviteur, car je suis en détresse. Hâte-toi, réponds-moi. Approche-toi de mon âme, rachète-la. Délivre-moi à cause de mes ennemis. Tu connais toi-même mon opprobre, ma honte et mon ignominie. Tous mes ennemis sont devant toi. L'insulte m'a brisé le cœur, et je suis languissant, j'ai attendu que quelqu'un ait compassion de moi, mais il n'y en a pas eu. J'ai attendu des consolateurs, mais je n'en ai pas trouvé.
Ils m'ont au contraire donné du fiel pour mon repas, dans ma soif, ils m'ont abreuvé de vinaigre. Que leur table soit pour eux un piège et un appât au sein de leur paix. Que leurs yeux soient tellement obscurcis, qu'ils ne puissent pas voir. Fais continuellement chanceler leurs reins. Répands ton indignation sur eux, et que l'ardeur de ta colère les saisisse. Que leur campement soit désolé, et qu'il n'y ait personne qui habite dans leur tente. Car ils persécutent celui que tu avais frappé, et racontent les souffrances de ceux que tu blesses. Mets des iniquités à leurs iniquités, qu'ils n'entrent pas dans ta justice. Qu'ils soient effacés du livre de vie, et qu'ils ne soient pas inscrits avec les justes. Mais pour moi, qui suis affligé et dans la douleur, ton salut, Élohim, m'élèvera en une autre retraite. Je louerai le nom d'Élohim par des cantiques et je le glorifierai par des actions de grâce. Cela est agréable à Yahweh, plus qu'un taureau avec des cornes et des sabots fendus. Les humbles le voient et ils se réjouissent, que votre cœur vive, vous qui cherchez Élohim. Car Yahweh entend les indigents, il ne méprise pas ses prisonniers. Que les cieux et la terre le louent, la mer et tout ce qui y rend. Car Élohim délivrera Sion, et bâtira les villes de Yehuda. On y habitera et l'on en prendra possession. Et la postérité de ses serviteurs en fera son héritage, et ceux qui aiment son nom y auront leur demeure. Chapitre 70, versets 1 à 6. Livre de Téhilim, Psaume. Le pauvre et l'indigent. Au chef. De David, pour souvenir. Élohim, hâte-toi de me délivrer. Yahweh, hâte-toi de venir à mon secours. Que ceux qui cherchent mon âme soient honteux et rougissent. Et que ceux qui prennent plaisir à mon mal soient repoussés en arrière et soient confus. Que ceux qui disent « Ah ! Ah !» retournent en arrière par l'effet de leur honte. Que tous ceux qui te cherchent, exultent et se réjouissent en toi. Et que ceux qui aiment ta délivrance disent toujours « Glorifié soit Élohim !» Moi, je suis affligé et misérable. Élohim, à toi de venir vers moi. Tu es mon secours et mon sauveur. Yahweh, ne tarde pas. Chapitre 71, versets 1 à 24. Livre de Téhilim, Psaume. Demeurez en Élohim jusqu'au bout. Yahweh, je cherche en toi mon refuge, que je ne sois jamais confus. Délivre-moi par ta justice et sauve-moi. Incline ton oreille vers moi, mets-moi en sûreté. Sois pour moi le rocher de mon refuge, afin que je puisse toujours m'y retirer. Tu as donné l'ordre de me mettre en sûreté, car tu es mon rocher et ma forteresse. Mon Élohim, délivre-moi de la main du méchant, de la paume du pervers et de l'oppresseur. Car tu es mon espérance, Adonai Yahweh. Ma confiance dès ma jeunesse. Je m'appuie sur toi dès le ventre, c'est toi qui m'as fait sortir des entrailles de ma mère. Tu es ma louange à perpétuité. Je suis pour beaucoup comme un miracle, mais tu es mon puissant refuge. Que ma bouche soit remplie de ta louange et de ta gloire tout le jour. Ne me rejette pas au temps de ma vieillesse. Ne m'abandonne pas maintenant que ma force est consumée. Car mes ennemis ont parlé de moi, et ceux qui épient mon âme ont pris conseil ensemble. Disant, Élohim l'a abandonné. Poursuivez-le et saisissez-le, car il n'y a personne qui le délivre. Élohim, ne t'éloigne pas de moi. Mon Élohim, hâte-toi de venir à mon secours. Que ceux qui sont les ennemis de mon âme soient honteux et défaits. Et que ceux qui cherchent mon malheur soient enveloppés d'insultes et de honte. Mais moi, j'espérerai toujours et je te louerai tous les jours davantage. Ma bouche racontera tout le jour ta justice et ta délivrance, bien que je n'en sache pas le nombre. Je marcherai par la force d'Adonai Yahweh, je raconterai ta justice, la tienne seule. Élohim, tu m'as enseigné dès ma jeunesse, et j'ai annoncé jusqu'à présent tes merveilles. Même jusqu'à la vieillesse et aux cheveux gris, Élohim, ne m'abandonne pas, afin que j'annonce ton bras à la génération présente, ta puissance à la génération à venir. Car ta justice, Élohim, est haut élevée, car tu as fait de grandes choses. Élohim, qui est semblable à toi? Tu m'as fait éprouver bien des détresses et des malheurs, mais tu me redonneras la vie et tu me feras monter hors des abîmes de la terre. Relève ma grandeur et console-moi encore. Je te louerai au son du luth, je chanterai ta fidélité, mon Élohim,
je te célébrerai avec la harpe, Saint d'Israël. Mes lèvres et mon âme, que tu as rachetés, pousseront des cris de joie quand je te chanterai. Ma langue aussi publiera tout le jour ta justice, car ceux qui cherchent mon malheur seront honteux et rougiront. Chapitre 72, versets 1 à 20. Livre de Téhilim, Psaume. Le royaume messianique. De Shelomo. Élohim, donne tes jugements au roi et ta justice au fils du roi. Qu'il juge avec justice ton peuple, et tes malheureux avec équité. Que les montagnes portent la paix pour le peuple, et les collines la justice. Qu'il fasse droit aux malheureux du peuple, qu'il délivre les fils du misérable, et qu'il écrase l'oppresseur. Ils te craindront tant que le soleil et la lune dureront, d'âge en âge. Il descendra comme la pluie sur l'herbe fauchée, comme les grosses averses qui arrosent la terre. En son temps, le juste fleurira, et il y aura abondance de paix jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de lune. Il dominera de la mer à la mer, et du fleuve jusqu'aux extrémités de la terre. Les habitants des déserts se courberont devant lui, et ses ennemis lécheront la poussière. Les rois de Tarsis et des îles ramèneront des dons, les rois de Saba et de Séba présenteront des présents. Tous les rois aussi se prosterneront devant lui, toutes les nations le serviront. Car il délivrera le pauvre qui crie au secours, l'affligé et celui qui n'a personne pour l'aider. Il aura compassion du pauvre et du misérable, et il sauvera les âmes des misérables. Il garantira leur âme de la fraude et de la violence, et leur sang sera précieux devant ses yeux. Il vivra, et on lui donnera de l'or de Séba, et on fera des prières pour lui continuellement. On le bénira tout le jour. Il y aura abondance du blé sur la terre, au sommet des montagnes. Leurs fruits trembleront comme le Liban, ils fleuriront dans les villes comme l'herbe de la terre. Son nom est éternel, son nom se perpétuera devant le soleil, et on se bénira en lui. Toutes les nations le diront béni. Béni soit Yahweh Elohim, l'Élohim d'Israël, qui seul fait des choses merveilleuses. Béni soit éternellement son nom glorieux. Et que toute la terre soit remplie de sa gloire. Amen. Oui, Amen. Fin des prières de David, fils d'Isaïe. Chapitre 73, versets 1 à 28. Livre de Téhilim, Psaume. L'orgueil des méchants. Psaume d'Asaph. En effet, Elohim est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Et quant à moi, pour un peu mes pieds allaient se détourner, il s'en est fallu d'un rien que mes pas ne glissent. Car j'étais envieux des vantards en voyant la paix des méchants. Parce que rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est gras. Ils n'ont pas de part aux peines des mortels, et ils ne sont pas frappés comme les humains. C'est pourquoi l'orgueil leur sert de collier, et la violence les couvre comme un vêtement. Les yeux leur sortent dehors à force de graisse, ils dépassent les imaginations du cœur. Ils sont moqueurs et parlent méchamment d'opprimés, ils parlent avec hauteur. Ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux, et leur langue parcourt la terre. C'est pourquoi son peuple se tourne de leur côté, et on draine vers eux un plein d'eau. Ils disent, comment elle saurait-il? Existe-t-il une connaissance chez Elion? Voilà, ceux-ci sont méchants, ils prospèrent toujours dans ce monde et acquièrent de plus en plus de richesses. En effet, c'est en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes paumes dans l'innocence. Je suis frappé tous les jours, et tous les matins mon châtiment est là. Si je disais, je veux parler comme eux. Voici, je trahirais la génération de tes fils. Alors j'ai médité pour comprendre ces choses, mais cela m'a paru extrêmement difficile. Jusqu'à ce que je sois entré dans le sanctuaire de El, et que j'ai considéré la fin de tels gens. En effet, tu les as mis sur des voies glissantes, tu les fais tomber dans des précipices. Comment? En un instant les voilà ruinés, ils sont finis, consumés par la terreur. Ils sont comme un rêve lorsqu'on s'est réveillé. Adonai, tu méprises leur image à ton réveil. Quand mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais alors abruti et je n'avais aucune connaissance, j'étais comme une bête dans ta présence. Je serai toujours avec toi, tu m'as pris par la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, et tu me recevras dans la gloire. Qui ai-je dans les cieux? Avec toi, je ne désire rien sur la terre. Ma chair et mon cœur étaient consumés, mais Elohim est le rocher de mon cœur et ma part pour l'éternité. Car voilà, ceux qui s'éloignent de toi périront,
tu retrancheras tous ceux qui se détournent de toi. Mais pour moi, m'approcher d'Élohim, c'est mon bonheur, j'ai mis toute mon espérance dans Adonai Yahweh, afin de raconter toutes tes œuvres. Chapitre 74, versets 1 à 23. Livre de Téhilim, Psaume. Appel au secours du peuple d'Élohim. Poésie d'Asaph. Élohim, pourquoi nous as-tu rejetés pour toujours? Et pourquoi ta colère fume-t-elle contre le troupeau de ton pâturage? Souviens-toi de ton assemblée que tu as acquise autrefois. Tu t'es approprié cette montagne de Sion, sur laquelle tu habitais, afin qu'elle soit la portion de ton héritage. Élève tes pas vers les lieux constamment dévastés. L'ennemi a tout renversé dans le lieu saint. Tes adversaires ont rugi au milieu de ton assemblée, ils ont mis leur signe pour signe. On les a vus pareils à celui qui lève la cognée dans une épaisse forêt. Et maintenant, avec des haches et des marteaux, ils brisent les sculptures. Ils ont mis le feu à ton sanctuaire, ils ont profané par terre le tabernacle de ton nom. Ils disaient dans leur cœur, traitons-les tous avec violence. Ils ont brûlé sur la terre tous les lieux de haine. Nous ne voyons plus nos signes, il n'y a plus de prophètes, et personne parmi nous qui sache jusqu'à quand. Élohim. Jusqu'à quand l'adversaire te couvrira-t-il d'opprobre? Et l'ennemi méprisera-t-il ton nom à jamais? Pourquoi retires-tu ta main, ta droite? Tire-la du milieu de ton sein. Détruis. Élohim est mon roi dès les temps anciens, faisant des délivrances au milieu de la terre. Tu as fendu la mer par ta force, tu as brisé les têtes des monstres marins sur les eaux. Tu as brisé les têtes du Léviathan, tu l'as donné pour nourriture au peuple du désert. Tu as ouvert la fontaine et le torrent, tu as desséché les grosses rivières. À toi est le jour, à toi aussi est la nuit. Tu as établi la lumière et le soleil. Tu as posé toutes les limites de la terre, tu as formé l'été et l'hiver. Souviens-toi de ceci, que l'ennemi a blasphémé Yahweh, et qu'un peuple insensé a méprisé ton nom. Ne livre pas aux vivants l'âme de la tourterelle, n'oublie pas pour toujours la vie de tes affligés. Regarde à ton alliance, car les lieux ténébreux de la terre sont remplis de pâturages de violence. Que l'opprimé ne s'en retourne pas confus. Que l'affligé et le pauvre louent ton nom. Élohim, lève-toi, défends ta cause. Souviens-toi de l'insulte qui t'est faite tous les jours par l'insensé. N'oublie pas le cri de tes adversaires, le vacarme de ceux qui s'élèvent contre toi monte continuellement. Chapitre 75, versets 1 à 11. Livre de Téhilim, Psaume. L'élévation vient de Yahweh. Au chef. Psaume d'Asaph. Cantique. Sur Altachet. Nous te louons, Élohim, nous te louons. Ton nom est près de nous, nous racontons tes merveilles. Autant que j'aurai fixé, je jugerai avec droiture. La terre se dissout avec tous ceux qui y habitent, mais j'affermis ses colonnes. C'est là. Je dis à ceux qui se vantent, ne vous vantez pas. Et aux méchants, n'élevez pas la corne. N'élevez pas si haut votre corne, et ne parlez pas, le cou arrogant. Car l'élévation ne vient ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert. Mais c'est Élohim qui gouverne, il abaisse l'un, et il élève l'autre. Mais il y a dans la main de Yahweh une coupe où fermente un vin plein de mélange. Il en verse en effet, et tous les méchants de la terre en suceront, ils en boiront jusqu'à la lie. Mais moi, je raconterai ces choses à jamais, je chanterai à l'Élohim de Yaakov. J'humilierai tous les méchants, mais les justes seront élevés. Chapitre 76, versets 1 à 13. Livre de Téhilim, Psaume. La puissance d'Élohim redoutable. Au chef de musique. Psaume d'Asaph. Cantique. Élohim est connu en Yehuda, son nom est grand en Israël. Sa tanière est à Shalem, sa demeure à Sion. Là il a brisé les arcs étincelants, le bouclier, l'épée et les armes de guerre. C'est là. Tu es brillant, plus majestueux que les montagnes de proie. Les hommes au cœur puissant ont été dépouillés, ils se sont endormis de leur sommeil, et ils n'ont plus trouvé leurs mains, tous ces hommes talentueux. Élohim de Yaakov, les cavaliers et les chevaux se sont endormis quand tu les as menacés. Tu es redoutable, toi. Qui peut se tenir devant toi quand ta colère éclate? Des cieux tu fais entendre ton jugement, la terre a peur et se tient tranquille.
Quand tu te lèves, Elohim, pour faire justice, pour délivrer tous les affligés de la terre. C'est là. L'être humain te célèbre, même dans sa fureur, quand tu te ceins de toute ta colère. Faites vos vœux à Yahweh votre Elohim et accomplissez-les. Que tous ceux qui l'environnent apportent des dons à l'Elohim redoutable. Il coupe le souffle des princes, il est redoutable pour les rois de la terre. Chapitre 77, versets 1 à 21. Livre de Téhilim, Psaume. Se souvenir des prodiges de Yahweh. Au chef. Psaume d'Asaph. D'après Yedutun. De ma voix je crie vers Elohim, de ma voix, vers Elohim, et il m'écoutera. Je cherche Adonai au jour de ma détresse. Sans cesse mes mains s'étendent durant la nuit, mon âme refuse d'être consolée. Je me souviens d'Elohim, et je gémis, je médite, et mon esprit est affaibli. C'est là. Tu as saisi les paupières de mes yeux, agité, je ne parle pas. Je pense aux jours d'autrefois, aux années des temps passés. Je me souviens de ma musique pendant la nuit, je médite en mon cœur, et mon esprit fait des recherches. Adonai m'a-t-il rejeté pour toujours? Ne me sera-t-il plus favorable? Sa bonté a-t-elle disparu à jamais? Sa parole a-t-elle pris fin d'âge en âge? Elle a-t-il oublié d'avoir compassion? A-t-il dans sa colère retiré sa miséricorde? C'est là. Puis je dis, c'est bien ce qui m'affaiblit, la droite des lions a changé. Je me souviens des actions de Yah. Oui, je me souviens de tes merveilles d'autrefois. Je méditerai toutes tes œuvres, et je parlerai de tes œuvres. Elohim. Tes voies sont saintes. Quel est grand comme Elohim? Tu es le El qui fait des merveilles. Tu as fait connaître ta force parmi les peuples. Tu as délivré par ton bras ton peuple, les fils de Jacob et de Yosef. C'est là. Les eaux t'ont vu, Elohim. Les eaux t'ont vu et ont tremblé, même les abîmes ont été agités. Les nuées ont versé un déluge d'eau, les nuées ont fait retentir leur son, tes flèches ont volé de toutes parts. La voix de ton tonnerre était dans le tourbillon, les éclairs ont brillé sur le monde, la terre a été agitée et a tremblé. Tu te frayas un chemin par la mer, un sentier par les gros seaux, et tes traces ne furent plus reconnues. Tu as conduit ton peuple comme un troupeau, par la main de Moshe et d'Aaron. Chapitre 78, versets 1 à 72. Livre de Téhilim, Psaume. Les œuvres d'Elohim dans l'histoire d'Israël. Poésie d'Asaph. Mon peuple, écoute ma Torah. Prêtez vos oreilles aux paroles de ma bouche. J'ouvrirai ma bouche en parabole, je ferai jaillir les énigmes cachées des temps anciens. Ce que nous avons entendu et connu, et que nos pères nous ont raconté. Nous ne le cacherons pas à leurs fils. Ils raconteront à la génération à venir les louanges de Yahweh, sa puissance et les merveilles qu'il a faites. Il a établi le témoignage en Jacob, il a mis la Torah en Israël, qu'il a ordonné à nos pères de faire connaître à leurs fils. Pour qu'elle soit connue de la génération future, des fils qui naîtraient, et pour que lorsqu'ils seront grands, ils la relatent à leurs fils. Afin qu'ils mettent leur confiance en Elohim, et qu'ils n'oublient pas les œuvres de El, et qu'ils gardent ses commandements. Afin qu'ils ne deviennent pas comme leur père, une génération réfractaire et rebelle, une génération dont le cœur n'est pas ferme et dont l'esprit n'est pas fidèle à elle. Les fils d'Éphraïm, armés et tirant de l'arc, tournèrent le dos le jour de la bataille. Ils ne gardèrent pas l'alliance d'Elohim et refusèrent de marcher selon sa Torah. Ils oublièrent ses œuvres et ses merveilles qu'il leur avait fait voir. Il avait fait des miracles en présence de leur père, en terre d'Égypte, dans le champ de Tsoar. Il fendit la mer et les fit passer au travers, il fit arrêter les eaux comme un monceau de pierre. Il les conduisit de jour par la nuée, et toute la nuit par une lumière de feu. Il fendit les rochers dans le désert, et leur donna à boire comme des abîmes abondants. Il fit sortir des ruisseaux de la roche et fit couler des eaux comme des rivières. Toutefois, ils continuèrent à pécher contre lui, irritant Élion dans le désert. Ils tentèrent elle dans leur cœur en demandant de la viande pour leur âme. Ils parlèrent contre Elohim, en disant, « Elle pourrait-il dresser une table dans ce désert ?» Voici, il a frappé le rocher, et les eaux ont coulé et des torrents ont débordé. Pourrait-il aussi donner du pain, ou préparer de la chair pour son peuple? C'est pourquoi, Yahweh, entendant cela,
fut transporté, un feu s'alluma contre Yaakov, la colère aussi monta contre Israël. Parce qu'il n'avait pas cru en Élohim et ne s'était pas confié en sa délivrance. Il donna des ordres aux nuages d'en haut, il ouvrit les portes des cieux. Il fit pleuvoir la manne sur eux pour leur nourriture et il leur donna le blé des cieux. Les hommes mangèrent le pain des grands. Il leur envoya de la nourriture à satiété. Il excita dans les cieux le vent d'Orient et il amena par sa puissance le vent du sud. Il fit pleuvoir sur eux de la chair comme de la poussière, des oiseaux ailés comme le sable des mers. Il les fit tomber au milieu du camp, autour de leur tabernacle. Ils mangèrent et furent pleinement rassasiés, il fit venir pour eux leur désir. Leur désir n'était pas dégoûtant, leur viande était encore dans leur bouche. Que la colère d'Élohim monta contre eux, il tua les plus gras d'entre eux, il abattit les jeunes hommes d'Israël. Malgré cela, ils péchèrent encore et ne crurent pas à ses prodiges. C'est pourquoi il consuma leurs jours par la vanité et leurs années par une faim soudaine. Quand il les tuait, alors ils le recherchaient, ils se repentaient et ils cherchaient Elle dès le matin. Ils se souvenaient qu'Élohim était leur rocher, que El Elyon était leur rédempteur. Mais ils le trompaient de leur bouche et ils lui mentaient de leur langue. Leur cœur n'était pas ferme avec lui, et ils ne furent pas fidèles à son alliance. Mais lui, étant compatissant, faisait propitiation pour l'iniquité et ne les détruisait pas, mais il détourna souvent sa colère et ne réveilla pas toute sa fureur. Il se souvenait qu'il n'était que chair, un souffle qui s'en va et ne revient pas. Que de fois ils lui furent rebelles dans le désert, ils l'affligèrent dans les solitudes. Il revenait tenter Elle, blesser le Saint d'Israël. Ils ne se souvinrent pas de sa main, du jour où il les racheta de l'ennemi, des miracles qu'il accomplit en Égypte, et de ses merveilles dans les champs de Tsor. Il changea en sang leurs fleuves et leurs ruisseaux, et ils ne purent en boire les eaux. Il envoya contre eux des essaims d'insectes qui les dévorèrent, et des grenouilles qui les détruisirent. Il livra leur récolte aux sauterelles, le produit de leur travail aux sauterelles. Il détruisit leurs vignes par la grêle, et leurs sycomores par les orages. Il livra leur bétail à la grêle, et leurs troupeaux aux foudres étincelantes. Il envoya sur eux l'ardeur de sa colère, la fureur, la rage et la détresse, une troupe d'anges de malheur. Il donna libre cours à sa colère, et ne retira pas leur âme de la mort, il livra leur vie à la peste. Il frappa tout premier-né en Égypte, les premiers de la vigueur sous les tentes de Cham. Il fit partir son peuple comme des brebis, il les conduisit comme un troupeau dans le désert. Il les dirigea sûrement, pour qu'ils soient sans crainte, et la mer couvrit leurs ennemis. Il les fit venir à sa sainte frontière, à cette montagne que sa droite a acquise. Il chassa devant eux les nations, leur assigna par le sort leur part d'héritage, et fit habiter les tribus d'Israël dans les tentes de ces nations. Mais ils tentèrent et irritèrent Elohim Elion, et ne gardèrent pas ses témoignages. Et ils se retirèrent en arrière et furent infidèles comme leur père. Ils tournèrent comme un arc trompeur. Ils l'irritèrent par leur haut lieu, et ils provoquèrent sa jalousie par leurs images gravées. Elohim l'entendit, il s'emporta et il méprisa fortement Israël. Il abandonna le tabernacle de Shilo, la tente où il habitait parmi les humains. Il livra en captivité sa force et son ornement entre les mains de l'ennemi. Il livra son peuple à l'épée et s'emporta contre son héritage. Le feu dévora leurs jeunes hommes, et leurs vierges ne furent pas vantées. Leurs prêtres tombèrent par l'épée, et leurs veuves ne les pleurèrent pas. Puis Adonai se réveilla comme un homme qui se serait endormi, comme un puissant homme vaincu par le vin. Il frappa ses adversaires par derrière, et les mit en insulte perpétuelle. Il rejeta la tente de Yosef, et ne choisit pas la tribu d'Éphraïm. Mais il choisit la tribu de Yehuda, la montagne de Sion, celle qu'il aime. Il bâtit son sanctuaire dans les lieux élevés, et l'établit comme la terre qu'il a fondée pour toujours. Il choisit David, son serviteur, il le prit de l'enclos des moutons. Derrière les brebis qui allaient et l'amena pour paître Yaakov, son peuple, Israël, son héritage. Et David les fit paître selon l'intégrité de son cœur et les conduisit par l'intelligence de ses pauvres. Chapitre 79, versets 1 à 13. Livre de Téhilim, Psaume. Appel au jugement d'Élohim. Psaume d'Asaph. Élohim, les nations sont entrées dans ton héritage. On a rendu impur ton Saint-Temple, on a mis Yerushalayim en monceau de pierre. On a livré les cadavres de tes serviteurs pour viande aux oiseaux des cieux,
et la chair de tes fidèles aux bêtes de la terre. On a répandu leur sang comme de l'eau autour de Jérusalem, et il n'y a eu personne pour les enterrer. Nous sommes devenus une insulte pour nos voisins, une dérision et une moquerie pour ceux qui habitent autour de nous. Jusqu'à quand, Yahweh, t'irriteras-tu sans cesse et ta jalousie s'embrasera-t-elle comme un feu? Répands ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas et sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom. Car on a dévoré Jacob, et on a ravagé ses demeures. Ne rappelle pas devant nous les iniquités passées. Que tes compassions viennent en hâte au-devant de nous. Car nous sommes dans une extrême détresse. Élohim de notre délivrance. Aide-nous pour l'amour de la gloire de ton nom et délivre-nous. Fais la propitiation pour nos péchés pour l'amour de ton nom. Pourquoi les nations diraient-elles, où est leur Élohim? Que la vengeance du sang de tes serviteurs, qui a été répandue, soit manifestée parmi les nations en notre présence. Que le gémissement des captifs parvienne jusqu'à toi. Par ton bras puissant, sauve tes fils, ceux qui vont périr. Et rends à nos voisins, dans leur sein, cette fois les insultes par lesquelles ils t'ont insulté, Adonai. Mais nous, ton peuple, le troupeau de ton pâturage, nous te louerons pour toujours, d'âge en âge nous publierons tes louanges. Chapitre 80, versets 1 à 20. Livre de Téhilim, Psaume. Implorer Yahweh. Au chef. Psaume d'Asaph. Sur Shushanim et doute. Toi qui paix Israël, prête l'oreille. Toi qui mènes Yosef comme un troupeau, toi qui es assis entre les chérubins, fais briller ta splendeur. Réveille ta puissance au-devant d'Éphraïm, de Benyamin et de Menaché et viens pour notre délivrance. Élohim, ramène-nous et fais briller tes faces. Et nous serons délivrés. Yahweh Elohim Tsevao, jusqu'à quand seras-tu irrité contre la prière de ton peuple? Tu les nourris de pain de larmes, et tu les abreuves de larmes à pleine mesure. Tu fais de nous un sujet de dispute entre nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous. Elohim Tsevao. Ramène-nous et fais briller tes faces, et nous serons délivrés. Tu avais retiré une vigne hors d'Égypte, tu as chassé les nations, et tu l'as plantée. Tu as préparé une place devant elle, tu lui as fait prendre racine, et elle a rempli la terre. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et ses rameaux étaient comme de hauts cèdres de elle. Elle étendait ses branches jusqu'à la mer, et ses rameaux jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu rompu ses clôtures, de sorte que tous les passants sur la route cueillent ses raisins? Les sangliers de la forêt l'ont détruite, et toutes les bêtes des champs en font leur pâture. Elohim Tsevao, reviens, s'il te plaît. Regarde des cieux et vois, visite cette vigne. La racine que ta droite avait plantée, le fils que tu t'es choisi. Elle est brûlée par le feu, elle est coupée. À la menace de tes faces, ils périssent. Que ta main soit sur l'homme de ta droite, sur le fils d'humain que tu t'es choisi. Et nous ne nous éloignerons plus de toi. Rends-nous la vie, et nous invoquerons ton nom. Yahweh Elohim Tsevao, ramène-nous. Fais briller tes faces et nous serons délivrés. Et ils ont remporté la victoire sur lui à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Apocalypse 12, verset 11. Une production de Prépare-toi. Un grand merci à l'association El Jireh de son soutien pour les productions vidéo.
Cet épisode est une illustration imparfaite pour mieux comprendre le message de ce livre. L'équipe de production. Celui qui rend témoignage de ces choses dit : oui, je viens à toute vitesse. Amen. Oui, viens Seigneur Yahushua. Apocalypse 22, verset 20. Soyez bénis. À suivre.